Ja. La larmo estas en nur unu loco, do eble tio povas esti problema, sed ŝajne ne multe da tiaj formuloj aperas, do eble ne estas granda problemo. Ok, nun estas semajnfino denove. Espereble mi havos finan linion. Do mi pensas ke ne estas vere celo de la ludo, oni simple devas travivi kiel eble plej longe. Estas nur unu metro en flava. Ankaŭ tio bezonas alian. Ĉu mi povas forpreni unu de la ruĝa, ekzemple? Mi pensas ke la flava eble estas pli problema. Sed eble ne plu nun. Mi ne certas. Ave, lokomotivo, bone, dankon. Deŝanĝejo. Ĉaro. Jes, ĉaro. Jen, prenu tiujn. Oh ne, vi ne povas iri tien. Oh, jam estas tri. Tie. Jam estis du, do nun jam estas tri. Prenu alian ĉaron, ĉar tio estas... Ne haltu tien, tie. Rapidu! Tro malfrue mi pensas. Oh, ne! Oh, bone. Tio devas esti... jen. No, ja la flava havas la... multajn... vojaĝantojn, ŝajne, normale. Do eble ne estas problemo, ke mi havas nun tri ĉarojn tie. Pardonon, tri metroojn. Nu, pli malpli ĉiu el la kvar linioj, kiujn mi nun havas, estas egale longaj. Egale longa. Same, mi pensas. Mi ne certas, sed ŝajnas tiel. Ok, do la helblua nur havas unu metroon, kiu ne estas granda, do mi pensas, ke tiu bezonas alian ĉaron. Ah, vi estas problema. Nova formo en nekonvena loko, neoportuna loko. Nekonvena, certe. Funkcias. Eble por nun mi simple devas uzi. Jes, estas bona ke mi aldonis tiun ĉaron al la helblua, ĉar tio nun havas problemojn. Do la malhelblua ankaŭ nur havas unu, sed ne ŝajnas esti tiel granda problemo. Tio ja. Do rapide. Ok, novan lokomotivon. Ĉu mi havas linion? Jes! Finfine. Mi povas fari linion... Jes, ĉi tie. Mi pensas, ke tio estas bona ideo. Prenu la formulojn de tie. Jes, ok. Jam denove estas ses, kaj ankoraŭ ili estas iom malkontentaj, do tio povas esti problemo. Ĉu mi povas... Jen, la verba povas helpi iomete. Eble. Ah, mi devis esti pli rapide, eble nun estas tro malfrue. Rapidu. Vi ne povas preni iom de tie. Oh jes, ja, vi povas. Kion vi povas fari? Vi povas preni... Ah, sufiĉe. Bonŝance. Tio estas malbona loko. Mi supozas ke devas esti la malhelblua, sed tio... Ok, devas esti la ruĝa kaj la malhelblua. Ne vi, ĉar vi jam devas iri ĉi tien verŝajne. Ĉu estas pli facila maniero fari tion? Jes. Do
povas havi ĝin ĉi tiel. Mi pensas ke tio estas iom pli rapida. Mi ancora bezonas tiun horizontalan linion por la verda. Bone, ancora mi vivas. Estas multaj ĉi tie kaj ĉi tie. Kion vi pensas? Ok, do tion... Jes, la verba povas fari tion. Ne, ne, ne. Jen. Nun la verba estas iom longa. Mi pensas ke nun mi ne volas havi novan linion, sed interŝanĝejon eble. Mi ne certas kiu estas problema plej ofte. Kelkaj stacioj estas problemaj. Mi supozas ke mi povas konservi ĝin ĝis mi preskaŭ perdas pro koleraj vojaĝontoj. La ruĝa ankaŭ ne, la ruĝa ja havas du metrojn. La verda nur havas unu kaj la malhelblua. Eble la malhelblua povas havi. Jes, tiu povas havi alian, ĉar estas multe da larmoj ĉi tie, kiuj volas iri tien. Tio bonas. Kaj kio estas nu estas simple kvinangulo, ĉu ne? Jes. Okej, la flava povas preni tiun. Jen. Prenu de tie. Jes. Ok, ĉu ili povas iri al la... Oh, jes, ili devas. Mi demandas min kiel tiuj kvinanguloj povas iri tien. Ili devas iri tien kaj poste tien, mi pensas. Oh, jen. Ok, eble mi devas... meti ĝin tien, porque estas... pli facila vojo, mi ne certas do, tamen eble ne, ĉar la verda ankoraŭ havas nur unu. Ho, do tiu ŝanĝis al pluso, ŝajne kaj nun estas plusoj. Do tio estas eĉ pli granda problemo nun. Do nun la verda havas kaj la finangulo finangulon kaj la pluson, do mi pensas ke nun mi ja volas havi la plon. Mi pensas ke nun ĝi ja devas iri tien, kaj tio povas esti interŝanĝo. Ah, estas stelo nun. Helblua, mi prenu la stelon. Kaj estas nova trajno por la verda, mi pensas... Ne, la verda jam havas du, ĉu ne? Ne, ankoraŭ havas nur unu, do prenu ĝin. La helblua ankaŭ nur havas unu. Ja estas longa, sed tamen. Oh, ĝi eĉ ne povas preni de tie. Oh, tio povas esti problemo. Mi demandas min, ĉu la audio de la ludo estas tro laŭta. Mi ne povas... Oh, mi pensas ke mi malvenkos pro tio. Mi ne scias, ĉu mi povas fari ion. Mi havas nenion. Do ne, mi malvenkas. Okej. Bedaŭrindas. Okej, tro multe da homoj ĉe tiu ĉi stacio kaŭzis fermon de via metroo. Sed ja multe da ili veturis, do mi supozas ke mi povas esti... mi povas ludi en senfina versio... reĝimo. Okej, mi supozas ke mi devas esti kontenta. Do jen, mia plej bona...
tempo entumado, kai kiom longa mi ludis al ĉi tiu stacio. Do bone, tio estis Londono. Dankon pro via spektado denove. Kai ĝis.